Please accept our humble obeisances, Guru Maharaj. All glories to Srila Prabhupada. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Today we have Yogeswar Ji with us, Guru Maharaj. So he will be doing the translation in Thai. Okay. Hare Krishna Guru Maharaj. Hare Krishna Prabhu. Dandavat pranams. Recording in progress. Om Jnanatimmirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhaivacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We're reading the Nectar of Devotion, and we're on chapter number 7, entitled Evidence Regarding Devotional Principles. เรากำลังอ่านหนังสือน้ำทิพย์แห่งการอุทิศตนเสียสละอยู่ที่บทที่7นะครับหลักฐานเกี่ยวกับหลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละ We're on the second subheading, the second item, accepting initiation from the spiritual master and receiving instructions from him. เราอยู่ย้อนหน้าที่2นะครับคือการที่ยอมรับการที่ไม่ควรยอมรับพระอาจารย์นะครับทิพย์อันดับ1เลยนะครับ So it's described here how Sage Prabhupada was speaking to the king. ในนี้เนี่ยทรงอธิบายนะครับว่าเซจพระบูดาเนี่ยทรงกำลังกล่าวอะไรบ้าง So this Sage Prabhupada, he's one of the 9 Yogendras. เซจพระบูดาเนี่ยเป็นหนึ่งใน9โยเกนดรานะครับ And they were traveling and preaching everywhere, and they gave instructions to this king. This king is Maharaj Nimiraj. และนักปราชญ์พระองค์เนี่ยทรงเดินทางไปทั่วนะครับแล้วก็ได้พบกับกษัตริย์นิมิแล้วก็ทรงได้ให้คำสอนกับกษัตริย์ So he told the king, he said, a disciple has to accept the spiritual master, not only as spiritual master, but also as the representative of the Supreme Personality of Godhead and the Super Soul. นักปราชญ์ประบูดากล่าวสาวกต้องยอมรับพระอาจารย์ทิพย์ไม่เพียงแต่ในฐานะพระอาจารย์ทิพย์เท่านั้นแต่ในฐานะผู้แทนขององค์พระกวาและองค์อภิวิญญาณด้วย So we should understand this statement properly. เราต้องเข้าใจนะครับว่าคำสอนนี้คืออะไร We have to accept the spiritual teacher as the representative, not as God, but as the representative of God. สาวกเนี่ยควรยอมรับพระอาจารย์ทิพย์ว่าเป็นตัวแทนขององค์พระกวาแต่ว่าไม่ใช่เป็นองค์พระกวา In other words, he knows God and he can communicate the message from the disciples. He can communicate to the Supreme Lord. อีกในหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงรู้นะครับเพราะทรงใกล้ชิดกับองค์พระกวาชิคริชนาดังนั้นเนี่ยทรงสามารถที่จะเข้าใจศาสตร์แห่งองค์พระกวาได้ Srila Prabhupada writes, in other words, the disciple should accept the spiritual master as God because he is the external manifestation of Krishna. ชรบุปาทรงเขียนอีกในหนึ่งสาวกควรยอมรับพระอาจารย์ทิพย์ว่าเป็นองค์พระกวาเพราะท่านเป็นผู้ปรากฏอยู่ภายนอกของคริชนา
This is confirmed in every scripture. ได้ยืนยันไว้เช่นนี้ในทุกๆคัมภีร์ A disciple should accept the spiritual master in this way. สาวกควรยอมรับพระอาจารย์ทิพย์ดังนี้ One should learn Srimad Bhagavatam seriously and with all respect and veneration. เราควรเรียนรู้ชีมาดภากตมอย่างจริงจังและโดยความเคารพนับถือพระอาจารย์ทิพย์ด้วยประการทั้งปวง Hearing and speaking Srimad Bhagavatam is a religious process that elevates one. การสดับฟังและการพรรณนาชีมัดภากตมเป็นกรรมวิธีทางศาสนาที่จะพัฒนาเราให้มาถึงระดับแห่งการรับใช้และรักองค์พระวา Right, we want to elevate ourselves to the platform of serving and loving the Supreme Personality of Godhead. ถูกต้องนะครับเราต้องพัฒนานะครับให้มาในระดับแห่งการรับใช้และความรักต่อคริสต์ The attitude of the disciple should be to satisfy the bona fide spiritual master. ท่าทีของสาวกคือควรทำให้พระอาจารย์ทิพย์พึงพอพระทัย Then it will be very easy for him to understand spiritual knowledge. เช่นนี้จะทำให้เขาเข้าใจความรู้ทิพย์ได้อย่างง่ายมาก This is confirmed in the Vedas. ดังนี้ได้ยืนยันไว้ในคัมภีร์พระเวท And Rupa Goswami will explain that for a person who has unflinching faith in God and the spiritual master, everything becomes revealed very easily. และรูปโกสวามีจะอธิบายต่อไปว่าสำหรับผู้ที่มีความศรัทธาอย่างแน่วแน่มั่งคงในองค์พระกวาลและพระอาจารย์ทิพย์ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างง่ายดายมาก So this is an important point. We have to have equal faith in both Krishna and in the Guru. นี่คืออุปสมบทที่สำคัญนะครับเราต้องมีความมั่นใจต่อพระอาจารย์ทิพย์และคริชนาในคำสอนของพระองค์ Sometimes we ask people, do you have more faith in Krishna or do you have more faith in Guru? บางครั้งเนี่ยเราถามต่อผู้คนว่าเรามีความเชื่อมั่นต่อคริชนามากกว่าหรือพระอาจารย์ And some people will say, oh, I have more faith in my Guru. And some people will say, I have more faith in Krishna. บางคนก็อาจจะกล่าวว่ามีความเชื่อมั่นต่อพระอาจารย์มากกว่าหรือบางคนก็จะกล่าวต่อคริชนามากกว่า And both of these people are wrong. ความคิดของทั้งสองฝ่ายเนี่ยผิดนะครับ They should have equal faith in Guru and in Krishna. พวกคนเนี่ยควรที่จะมีความเชื่อมั่นทั้งพระอาจารย์และคริชนาอย่างเท่าๆกัน The Guru is the representative of Krishna, so he's not different from Krishna. พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงเป็นตัวแทนขององค์พระกวาลคริชนาดังนั้นเนี่ยทรงมีคำสอนที่เหมือนกับคริชนา And so it's a duty of the disciple to satisfy their teacher. แล้วสาวกเนี่ยควรที่จะทำให้พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยพึงพอใจ We say by the mercy of the spiritual master, we get the mercy of Krishna. ด้วยพระกรุณาพระเมตตาของพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยเราก็จะได้พระเมตตาของคริชนา And without the mercy of the spiritual master, then it's very difficult to get success in spiritual life. หากไม่มีความพระเมตตาที่คุณจากพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยเราก็จะยากมากที่จะได้รับคริชนามา So, pleasing the spiritual master is a very good way to make advancement in Krishna consciousness. การที่ทำให้พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยพึงพอพระทัยเนี่ยก็ช่วยให้การคริชนาสำนึกของเราเนี่ยพัฒนาเร็วขึ้นไปอีก And pleasing the spiritual master means
to please his spiritual master. การที่ทำให้พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงพอพระทัยเนี่ยก็ทำให้พระอาจารย์ของพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงพอพระทัยเช่นกัน We have to understand the principle. The spiritual master is not independent. He is dependent on his spiritual master. พระอาจารย์ทิพย์ก็เช่นกันทรงไม่ได้เป็นอิสระทรงมีทรงอยู่ตั้งฐานอยู่ที่พระอาจารย์ทิพย์ของพระองค์นะครับ All right, so next item, serving the spiritual master with faith and confidence. หัวข้อต่อไปรับใช้พระอาจารย์ทิพย์ด้วยความศรัทธาและมั่นใจ So Prabhupada writes, he said, regarding accepting initiation from the spiritual master. So it's described in the 11th canto, 17th chapter, verse 27. And it was stated by Lord Krishna himself. เกี่ยวกับการอุปสมบทจากพระอาจารย์ทิพย์ในภาค 11 ของชีมาชาปตันบทที่ 17 สโลก 27 กฤษณาตรัสว่า So Lord Krishna himself told Uddhava, he said, the spiritual master must be accepted not only as my representative, but as my very self. กฤษณาทรงตรัสต่ออุตตวะที่รักพระอาจารย์ทิพย์ต้องได้รับการยอมรับไม่ใช่เป็นเพียงผู้แทนของข้าเท่านั้นแต่ในฐานะตัวของข้าเอง He must never be considered on the same level as an ordinary human being. ต้องไม่พิจารณาว่าท่านอยู่ในระดับเดียวกับคนธรรมดาทั่วไป One should never be envious of the spiritual master, just like we may be envious of an ordinary person. เราไม่ควรอิจฉาพระอาจารย์ทิพย์เหมือนกับที่เราอิจฉากับคนทั่วไป The spiritual master should always be seen as a representative of Krishna. เราควรเห็นอยู่เสมอว่าพระอาจารย์ทิพย์เป็นตัวแทนผู้แทนขององค์พระขวานกฤษณา And by serving the spiritual master, one is able to serve all the demigods. และจากการรับใช้พระอาจารย์ทิพย์ทำให้เราสามารถรับใช้ปวงเทวดา And so we have to understand this very carefully. It's very important instructions. เราต้องเข้าใจคำสอนเหล่านี้อย่างระมัดระวังให้มาก We often give a lot of honor and respect to the spiritual master. เราเนี่ยให้ความศรัทธานะครับและให้ความเคารพต่อพระอาจารย์ทิพย์อย่างมาก Now we have to understand the spiritual master is not going to be the same for everyone. ก่อนอื่นนะเราต้องเข้าใจว่าพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงไม่ได้มีความเท่าเทียมกับมนุษย์ธรรมดาทั่วไป Everyone has their own choice about who to accept as their spiritual master. ทุกๆคนเนี่ยทรงสามารถที่จะยอมรับว่าพระอาจารย์ทิพย์ของแต่ละบุคคลเนี่ยจะเป็นท่านใด We don't force people that you have to take initiation from this person. เราไม่บังคับต่อผู้คนนะครับว่าเราต้องให้อุปสมบทกับสาวกผู้นั้นหรือว่าพระอาจารย์ผู้นั้น It's all the free will of the devotee. Every devotee has free will and they choose when and from whom they're going to take initiation. สาวกเนี่ยทรงมีความอิสระภาพในการเลือกพระอาจารย์ทิพย์ด้วยตัวเอง But we know initiation is required, it's important. เรารู้ว่าการอุปสมบทเนี่ยมีความจำเป็นต่อเรา So sometimes we will see the spiritual master honored
that he's given a seat on an elevated position above everyone. บางครั้งเนี่ยพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงมีความอ่ามีความมั่งคั่งนะครับในการนั่งในอาสนะนั่งในที่พักที่สูง This is common in Buddhism. In the Buddhist culture, we see the Buddhist monks always sit on a level above the ordinary people. สำหรับเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอย่างเช่นในศาสนาพุทธก็มีเช่นกันนะครับจะทรงพระทั้งหลายเนี่ยพระสงฆ์ทั้งหลายนะเขาจะนั่งสูงกว่ามนุษย์ธรรมดา And sometimes we will also honor the spiritual master by giving a flower garland. บางครั้งเนี่ยเราก็จะมีความเคารพต่อพระอาจารย์ทิพย์ด้วยการถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัยต่อพระอาจารย์ทิพย์ And sometimes we will honor the spiritual master by giving them financial donate contributions. และอีกอย่างคือการให้ความเคารพต่อพระอาจารย์ทิพย์ด้วยการให้การกุศลให้การทานต่อพระอาจารย์ However, we should understand the spiritual master never demands these things. ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงไม่ได้มีความต้องการสิ่งเหล่านี้ People may offer and the spiritual master may accept, but he does not insist, he doesn't demand, you have to give me. สาวกผู้คนเนี่ยอาจจะให้ความเคารพอาจจะให้การถวายต่อพระอาจารย์ทิพย์แต่ว่าพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงไม่ได้ต้องการหรือว่าตั้งเป้าไว้ขนาดนั้น And people should not think that they will take money from people just to maintain their material life. ผู้คนเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะแค่คิดว่าการที่เอาเงินมาเนี่ยก็เพื่อให้ดูแลนะครับดูแลชีวิตวัตถุของตัวเอง Now, some devotees may be married and they have family to support. บางสาวกเนี่ยทรงมีครอบครัวนะครับแล้วก็ต้องเลี้ยงดูครอบครัว But that is their concern. That is not the concern of the disciples to maintain their family. นั่นคือความคิดของพวกเขานะครับสาวกเนี่ยก็จะคิดอีกแบบนึง Rather, whatever money is given to the spiritual teacher, it's for the service of Lord Krishna and for the service of the society. ฉะนั้นเนี่ยสาวกหรือลูกศิษย์เนี่ยที่ทรงถวายการกุศลให้กับพระอาจารย์ทิพย์ให้กับวัดนะครับก็เหมือนกับเป็นการรับใช้ในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อพระคริสต์ So sometimes people, they feel envious of the spiritual teacher that all people gave him money. บางครั้งผู้คนนะครับมีความอิจฉาต่อพระอาจารย์ทิพย์เพราะว่าสาวกเนี่ยสานุศิษย์เนี่ยก็จะให้เงินการกุศลต่อพระอาจารย์ But the spiritual teacher accepts that money for the service of Krishna. พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงยอมรับการกุศลเพื่อนำไปใช้ในการรับใช้คริสต์ He doesn't use it for his own self, for his own material benefit. พระอาจารย์ทรงไม่ได้รับเพื่อตัวเองเพื่อการดูแลชีวิตวัตถุของตัวเอง The spiritual teacher doesn't have material desires. พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงไม่มีความต้องการทางวัตถุใดๆ He's dedicated to the service of Krishna. ทรงมีความกระตือรือร้นในการรับใช้คริสต์อยู่เสมอ And everything he has is for the service of Krishna. ทุกอย่างที่พระอาจารย์ทิพย์ทรงมีเนี่ยเพื่อการรับใช้คริสต์ So we should not envy the spiritual teacher. ดังนั้นเราไม่ควรจะมีความอิจฉาต่อพระอาจารย์ทิพย์
Of course, in the material world, everyone is envious of each other. จริงๆแล้วเนี่ยทุกๆคนในโลกวัตถุเนี่ยมีความอิจฉาริษยาต่อซึ่งกันและกัน Somebody has more money than another, we will envy them. บางคนเนี่ยจะมีเงินมากมายต่ออีกคนหนึ่งดังนั้นเนี่ยก็จะมีความอิจฉาต่อคนนั้น If somebody has more power or more fame than another person, we will envy them. บางคนก็จะมีความมั่งคั่งนะครับมีความชื่อเสียงเราก็จะมีความอิจฉาต่อผู้คนนั้น Actually, we're all envious of Krishna. จริงๆแล้วเนี่ยทุกๆคนเนี่ยมีความอิจฉาต่อคริชนา Krishna has everything. He has all the money, he has all the power, all the fame. คริชนามีทุกสิ่งทุกอย่างมีความมั่งคั่งมีชื่อเสียงมีความร่ำรวย But Arjuna was not envious of Krishna. พระองค์อรชุนทรงไม่มีความอิจฉาต่อคริชนา Arjuna was a friend and a devotee of Krishna. อรชุนเนี่ยทรงเป็นเพื่อนของคริชนาและเป็นสาวกที่รักของพระองค์ So we also have to become devoted and a friend of Krishna. ฉะนั้นเราก็ต้องมาเป็นสาวกและเป็นเพื่อนของคริชนาเช่นกัน And then we can actually understand the position of Krishna. เราก็จะค่อยๆเข้าใจพระตำหนักของพระองค์ And by serving Krishna nicely, we will get the blessings of all the demigods. การที่มารับใช้องค์พระขวานคริชนาเนี่ยเราก็จะสามารถรับใช้ปวงเทวดาทั้งหมด Actually, Prabhupada said, by serving Krishna, we serve all the demigods. เชโกบัตจริงๆแล้วนะทรงกล่าวว่าการที่เรารับใช้คริชนาเนี่ยก็แปลว่าเรารับใช้เหล่าเทวดาทั้งหมดแล้ว Okay, go ahead. So the next item, following in the footsteps of saintly persons. หัวข้อหลักต่อไปปฏิบัติตามรอยพระบาทของเรานักบุญ In the Skanda Purana, it said that a devotee follows the path, the past acharyas and saintly persons. ในสกันดปุราณได้แนะนำไว้ว่าสาวกควรปฏิบัติตามเหล่าอาจารย์ในอดีตและนักบุญ So by following the past acharyas, we can achieve the desired results with no chance of lamenting or being baffled in progress. การที่เราเนี่ยปฏิบัติตามรอยพระบาทของอาจารย์ในอดีตเนี่ยเราก็สามารถที่จะพัฒนานะครับบรรลุถึงเป้าหมายที่เราปรารถนาได้ So then there's another quote from another scripture called the Brahma Yamala. และมีคัมภีร์บรมยามลากล่าวดังนี้ So it said there, if somebody wants to be himself a great devotee without following the authorities of the scriptures, then his activities will never help. หากบางคนปรารถนาจะอ้างตนว่าเป็นยอดสาวกโดยไม่ปฏิบัติความน่าเชื่อถือได้ของพระคัมภีร์ที่เปิดเผย His activities will never help to make him progress in spiritual life. เช่นนี้กิจกรรมของเขาจะไม่ช่วยให้ก้าวหน้าในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Instead, he will simply create a disturbance for the sincere devotees. แต่จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับนักศึกษาผู้ที่มีความจริงใจในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ People who don't strictly follow the principles of the scriptures are generally called sahajas.
พวกที่ไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมของพระคัมภีร์ที่เปิดเผยอย่างเคร่งครัดเรียกว่าสหเจีย Sahajya means one who takes everything to be cheap. สหเจียหมายถึงผู้ที่หลอกลวงทุกอย่าง And they have their own ideas, their own wrong ideas about things. And they don't follow the scriptures. เป็นผู้ที่จินตนาการว่าทุกอย่างไร้ค่าไปหมดและมีความคิดที่ขึ้นมาเองกูขึ้นมาเองและไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระคัมภีร์ So such people are simply creating disturbance to devotional service. บุคคลเหล่านี้ได้แต่สร้างความเดือดร้อนในการปฏิบัติอุทิศตนเสียสละรับใช้เท่านั้น So Prabhupada explains that people who are not in devotional service, they may object to this. เชลกุปาทรงกล่าวว่าพวกที่ไม่ปฏิบัติตามหลักของคัมภีร์พระเวทในการรับใช้เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถยอมรับสิ่งเหล่านี้ได้ They don't care for the scriptures. They don't care to follow the scriptures. พวกเขาไม่ได้สนใจในการปฏิบัติในการอ่านคัมภีร์พระเวท So an example of this is seen in the Buddhist philosophy. ตัวอย่างเช่นในปรัชญาของศาสนาพุทธ So Lord Buddha was born in a family of Kshatriya kings. พระพุทธเจ้าทรงกำเนิดในคชตรียหรือว่าลูกทรงเกิดในกษัตริย์นะครับวรรณกษัตริย์ But his philosophy was not according to the Vedic teachings, and therefore it was rejected. ปรัชญาของพระองค์เนี่ยทรงไม่ได้ไปตามคัมภีร์พระเวทดังนั้นทรงถูกยกเลิกนะครับหลีกเลี่ยง But then there was a Hindu king called Maharaj Ashok, and he helped Buddha to spread his religion. ฉะนั้นเนี่ยภายใต้การของกษัตริย์ฮินดูมหาราชอโศกเนี่ยทรงเผยแพร่ไปทั่วอินเดียและประเทศข้างเคียงด้วย Yeah, he spread the Buddhist religion all over India, and then he spread it to other countries as well, like Nepal and Burma and Sri Lanka, Malaysia, even Japan, China. พระองค์เนี่ยไม่ใช่แค่ทรงเผยแพร่ในประเทศอินเดียแต่ว่าทรงเผยแพร่ไปข้างนอกประเทศด้วยนะครับอย่างเช่นเนปาลศรีลังกาอินเดียไทยด้วยนะครับก็เหล่าเอเชียทั้งหลาย But then there was a great personality, a powerful personality named Shankar Acharya who appeared, and he preached against the Buddhism, and he drove the Buddhism out of India. และพระอาจารย์นะครับสังฆาจารย์นะครับผู้ยิ่งใหญ่นะครับทรงปรากฏและทรงขับไล่นะครับขับไล่ศาสนาพุทธออกไปจากอินเดีย So Shankaracharya did this very important service to get the Buddhism out of India. สังฆาจารย์เนี่ยทรงทำเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากนะครับที่เอาศาสนาพุทธเนี่ยออกไปจากอินเดีย The Buddhists or other religions who don't care for the scriptures sometimes say that there are many devotees of Lord Buddha who show devotional service to Lord Buddha. ชาวพุทธและนักศาสนาอื่นๆที่ไม่สนใจใยดีกับพระคัมภีร์ที่เปิดเผยกล่าวว่ามีสาวกของพระพุทธเจ้ามากมายที่แสดงการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อพระพุทธองค์ So the Buddhists, they don't follow any of the scriptures which we follow. ดังนั้นเนี่ยสาวกพระพุทธเนี่ยทรงไม่ได้ปฏิบัติตามคัมภีร์พระเวทที่เราปฏิบัติเหมือนอยู่ They wrote their own books. They have their own
philosophy. พวกเขาเนี่ยทรงมีหนังสือของตัวเองมีปรัชญาของตัวเอง So they don't follow any of the Vedas. They don't follow the Vedic teachings. ดังนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยทรงไม่ได้ปฏิบัติตามเวดาคัมภีร์พระเวท But they say there are devotees of Lord Buddha who have a lot of devotion for Lord Buddha. ดังนั้นเนี่ยเขาควรพิจารณาว่าเป็นสาวกในการตอบข้อถกเถียงนี้ว่าเกี่ยวกับศาสนาพุทธ So they say these people are also pure devotees because they have devotion for Lord Buddha. ดังนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เป็นสาวกที่บริสุทธิ์เช่นกันเพราะว่ามีความเชื่อมั่นต่อพระพุทธเจ้า So they say they should be considered devotees. ก็ได้กล่าวไว้ว่าเขาเนี่ยอยู่ในระดับของสาวกเช่นกัน But it's explained that Rupa Goswami said that the followers of the Buddhism cannot be devotees. แต่ข้อถกเถียงนี้รูปโกสวามีกล่าวว่าผู้ปฏิบัติพระพุทธเจ้าไม่นับถือเป็นว่าเป็นสาวกของคริสต์ Although Lord Buddha is an incarnation of Krishna, the followers of the incarnations of the follower of Lord Buddha are they're not very advanced in knowledge of the Vedas. ถึงแม้ว่ายอมรับว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นอวตารของคริสต์ผู้ปฏิบัติเหล่านี้ไม่เจริญก้าวหน้ามากนักในความรู้พระเวท Yeah, Lord Buddha came to lead the people away from the Vedas. พระพุทธเจ้าทรงมาเพื่อให้ผู้คนเนี่ยหลีกเลี่ยงคัมภีร์พระเวท Because the people were killing so many animals in the name of the Vedas. เพราะผู้คนเนี่ยทรงสังหารสัตว์มากมายในตัวแทนจากคัมภีร์พระเวท So Lord Buddha came and he stopped all the killing of the animals and he led the people away from the Vedas. He said, don't follow the Vedas, don't listen to the Brahmanas. พระพุทธเจ้าทรงปรากฏขึ้นมาและทรงให้คำสอนว่าทรงยกเลิกคัมภีร์พระเวทเพราะว่าพวกเขาเนี่ยทรงสังหารสัตว์มากมายดังนั้นเนี่ยทรงยกเลิกคัมภีร์พระเวทและปฏิบัติตามพระองค์ He told them to follow him. He said, just follow me. So they followed the Buddha. ก็ทรงกล่าวว่าเพียงแค่ปฏิบัติคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามรอยพระบาทของพระองค์เท่านั้น But if they did study the Vedas, then they would come to understand the conclusion of the Vedas is that Krishna is the Supreme Personality of Godhead. หากสาวกของพระพุทธเจ้าทรงได้เรียนรู้คัมภีร์พระเวทเขาก็จะเข้าใจบทสรุปของคัมภีร์พระเวทว่าเราต้องมาในระดับของความรักของคริสต์ So any scripture which says that there's no God, then we don't accept that. That is actually atheism. ไม่ว่าในศาสตร์ใดก็ตามนะครับกล่าวว่าพระคริสต์ไม่มีจริงหรือว่าพระเจ้าไม่มีจริงเนี่ยนั่นคือเอธิสหรือว่าผู้ไม่เชื่อในองค์พระควานเราไม่ยอมรับสิ่งนั้น So atheism is against the teaching of the Vedas. ผู้ที่ไม่เชื่อในองค์พระควานเนี่ยก็เป็นผู้ที่ขัดแย้งกับผู้ที่เชื่อในองค์พระควาน And all the great acharyas, they all teach that there's a Supreme Personality of Godhead. อาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยทรงให้คำสอนว่าเรามีบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า And they preach about the Vedas that's for the benefit of the people. ทรงเผยแพร่คัมภีร์พระเวทเพราะว่าเป็นประโยชน์ต่อเราผู้คนมากมาย So Lord Buddha is an incarnation of Krishna. It's described in the Srimad Bhagavatam. ในชรีมัดภากวตัมทรงยอมรับว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นอวตารของคริสต์ But in the Srimad Bhagavatam, it says that Lord Buddha
appeared to cheat the atheists. แต่ในชีมัดบากตามเนี่ยทรงกล่าวพระพุทธเจ้าทรงปรากฏเพื่อทำให้พวกที่ไม่เชื่อในองค์พระภควานสับสน So the teachings of the Buddha, they're meant for the atheists. ปรัชญาของพระองค์เนี่ยหมายไว้เพื่อให้พวกที่ไม่เชื่อในองค์พระภควานสับสน They're not meant for people who believe in God. แต่ไม่ได้หมายไว้เพื่อให้พวกที่เชื่อในองค์พระภควาน So people may wonder, why would Krishna teach atheism? Why would he teach about atheism? Why did he come as a Buddha to teach atheism? หากมีคนถามว่าทำไมคริชนาทรงเผยแพร่หลักธรรมที่ไม่เชื่อในองค์พระภควาน So there was a reason. The reason was that the people were killing animals in the name of the Vedas. คำตอบคือเป็นพระประสงค์ขององค์พระภควานที่ยุติความรุนแรงที่ทำกันในนามของพระเวท These people, they were in the name of the Vedas. They were doing Vedic sacrifices and they were killing animals and eating all the meat. So Lord Buddha came to stop all these sacrifices, to stop all the killing of the animals. ผู้คนที่เชื่อในองค์คัมภีร์พระเวทเนี่ยพยายามไปในทางที่ผิดโดยตัดสินใจความรุนแรงเช่นการกินเนื้อสัตว์การฆ่าสัตว์เลยพระพุทธเจ้าทรงมาใน Lord Buddha wanted to stop the people from changing the meaning of the Vedas. พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงมาหยุดนะครับกับพวกที่บิดเบือนคัมภีร์พระเวท So Lord Buddha preached atheism so that they could follow him. พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงให้คำสอนนะครับเพื่อเขาจะได้ปฏิบัติตามพระองค์ But Lord Buddha is the incarnation of Krishna. And so when they follow Lord Buddha, then they're doing devotional service. การที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นการอุทิศตนเสียสละและเป็นการปฏิบัติตามที่พระเวททรงกล่าวไว้เช่นกัน But the problem is now is that people don't just follow the Buddha, they all want to become the Buddha. แต่ว่าปัญหาคืออะไรปัญหาคือผู้คนในสมัยปัจจุบันเนี่ยผู้คนอยากจะเป็นพระพุทธเจ้า Actually, they're meant to follow the Buddha and be the servant of the Buddha. จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของพระพุทธเจ้าเป็นการเรียนรู้จากพระพุทธเจ้า And if they follow the Buddha, they should remain the follower of the Buddha. They should not become the Buddha. หากเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็ควรที่จะตั้งในการเป็นผู้รับใช้อย่างนี้ตลอดไปแต่ว่าไม่ควรที่จะข้ามพระพุทธเจ้าเด็ดขาด So all the Buddhists, they all try to become the Buddha. The men become the Buddha and the women also become the Buddha. ในศาสนาพุทธปัจจุบันเนี่ยผู้คนเนี่ยทั้งชายและหญิงเนี่ยพยายามที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้า And they say, who is the Buddha? The Buddha is not God and he's not man, he's Buddha. ก็ผู้คนเนี่ยอาจจะบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นใครพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระเจ้าแล้วก็ไม่ใช่ผู้คนก็เช่นกัน So Buddhism is the mode of goodness. It's not transcendental. But it helps people to sometimes develop better qualities. ศาสนาพุทธเนี่ยก็ช่วยในการพัฒนานะครับพัฒนาคุณสมบัติที่ดีนะครับในการปฏิบัติ The main principle of Buddhism is non-violence. So non-violence is a good thing, but non-violence is not the highest principle of religion. หลักศาสนาหลักคำสอนของศาสนาพุทธนะครับที่สำคัญก็คือการที่เป็นพระเมตตานะครับให้ความเมตตานะครับแต่ว่าให้ความเมตตาเนี่ยไม่ใช่ปรัชญา
รือความรู้ที่สูงสุด So we have to understand there's much higher principles of religion than non-violence. เราต้องเข้าใจว่าเราจะมีความรู้นะครับที่สูงกว่าการให้ความเมตตา And these highest principles of religion are taught by Lord Krishna. และความรู้นะครับความรู้ที่สูงสุดก็ได้ตัดโดยกฤษณา And they're shown and demonstrated by Lord Chaitanya Mahaprabhu. และทรงได้แสดงนะครับลีลาเรื่องนี้ก็คือในเจตญมหาประภู Okay, we'll go ahead to the next one. Inquiring about eternal religious principles. หัวข้อต่อไปถามเกี่ยวกับหลักธรรมศาสนานิรันดร So in the Naradiya Purana, it says, if one is actually very serious about devotional service, then all of his purposes will be served without any delay. ในนาราดียปุราณกล่าวว่าหากบุคคลจริงจังมากเกี่ยวกับการอุทิศตนเสียสละรับใช้เช่นนี้จุดมุ่งหมายทั้งหมดของเขาจะได้รับการสนองตอบโดยไม่ล่าช้า So we have to be serious. That's the idea. We should be genuine, that we really want to know how to improve our devotional service. เราต้องมีความจริงจังมีความศรัทธาในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ของตัวเรา All right, so next item, being prepared to give up everything, material for Krishna's satisfaction. หัวข้อต่อไปเตรียมพร้อมยกเลิกทุกสิ่งที่เป็นวัตถุเพื่อให้กฤษณาทรงพอพระทัย So there's a quote from the Padma Purana. ในปัตมาปุราณกล่าว It says, for one who has given up his material sense enjoyment and has accepted the principle of devotional service, the opulence of Vishnu Loka, the kingdom of God, is awaiting. สำหรับผู้ที่ยกเลิกความเลื่อนเริงทางประสาทสัมผัสและมายอมรับหลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ความมั่งคั่งแห่งพระวิษณุแห่งวิชณุโลกะหรือพระอาณาจักรแห่งองค์พระกวาลกำลังรออยู่ So two things are required. One is you have to give up material sense enjoyment. มีสองสิ่งที่ได้กล่าวไว้ก็คือเราต้องยกเลิกการเลื่อนเริงทางประสาทสัมผัส So material sense enjoyment means you do a lot of, you may play with your handphone and you may play with your computer and watch television. This could be all sense enjoyment. การที่เราเล่นโทรศัพท์มือถือการดูโทรทัศน์นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นการเพลิดเพลินทางประสาทสัมผัสวัตถุ Who is that? Who is doing this? You have to mute them. Who is that? Okay, already muted. Okay. So we have to give up sense enjoyment, and at the same time we have to accept the principles of devotional service. เราก็ต้องยอมยกเลิกการเลื่อนเริงทางประสาทสัมผัสและเราก็ต้องยอมรับหลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Principles of devotional service mean chanting and hearing about the Supreme Lord Krishna. หลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้กฤษณาก็คือการ Worshipping, ฟังแล้วก็สวดมหามนต์ worshipping the Lord and associating with devotees. This is all the principles of devotional service. การรับใช้พระปฏิมาพระองค์และการ
อุทิศตนเสียสละต่อพระองค์เนี่ยนี่คือสิ่งเหล่านี้เป็นการใช้ความรักต่อพระองค์ So when we do that, then we become qualified to go to the kingdom of God, to go to Vaikuntha. หากเราทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปพระตำหนักของพระองค์ได้ไวกุนตะ All right, next one, residing in a sacred place. หัวข้อหลักต่อไปพำนักณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ So in the Skanda Purana, it says that for a person who has lived in Dwarka for 6 months, or for 1 month, or even for 1 fortnight, then he gets a chance to go to Vaikuntha Loka. ในสกันดปุราณได้กล่าวไว้เช่นกันว่าสำหรับบุคคลผู้อาศัยอยู่ที่ตวารกะเป็นเวลา6 เดือน1 เดือนหรือแม้แต่1 คืนการพัฒนาไปถึงมีโอกาสการพัฒนาไปถึงไวกุนตะ And when he will get all the profit of Sarupya Mukti, which means he'll get the same form as Lord Krishna, 4-handed form, like Narayan. และประโยชน์ทั้งหมดจากสรุปยมุกติลัทธิที่มีรูปลักษณ์4 กรเหมือนพระนารายณ์นะครับกำลังรออยู่ So there are different holy places. Here it mentions about Dwarka, but there's other holy places. Of course, there's also Puri and Vrindavan and Kurukshetra, many holy places. ในนี้เนี่ยทรงกล่าวเกี่ยวกับทวารกะความมั่งคั่งของทวารกะและเราจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายนะครับอย่างมีจักรนาถปุรีวินดาวันนะครับแล้วก็ที่อื่นๆ Oh, Dwarka is the place where Krishna went after his marriage, and he stayed there with all of his wives. ดวารกาเนี่ยเป็นสถานที่พำนักของกฤษณะหลังจากที่กฤษณะเนี่ยได้แต่งงานที่ And Krishna had many children by each of his wives. และกฤษณะเนี่ยทรงมีลูกหลานมากมายในภรรยาแต่ละบุคคล So Dwarka is one of the holy places. It said Krishna resides there in Dwarka. It's a dham. ดวารกาเนี่ยสามารถที่จะพำนักอยู่ที่นั่นได้เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นดาม And if we go there and live there, it says even for 2 weeks, then you can become qualified to get liberation. เราแค่ไปพำนักอยู่ที่นั่นเพียงแค่2 สัปดาห์ก็เรามีคุณสมบัตินะครับที่จะหลุดพ้นได้ And you get the chance to even get a body, a form like Lord Narayan, four-handed form. พอเราหลุดพ้นแล้วเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้รับรูปลักษณ์พระนารายณ์4 กรนะครับเหมือนพระนารายณ์ So this is the reward you get for going to stay in Dwarka for 2 weeks, or a month, or 6 months. นี่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่พำนักอยู่ที่ทวารกะ6 เดือน1 เดือนแม้กระทั่ง1 คืน So to live in Dwarka, it's right on the edge, it's right at the sea. It's quite far away, cut off. It's away over on the edge of the ocean. การที่พำนักอยู่ที่ทวารกาเนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับริมฝั่งนะครับทะเลนะครับ But it's a very holy place, very special place. แต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ Lord Krishna had his pastimes there in Dwarka. และกฤษณะทรงมีเรื่องราวลีลาของพระองค์ในทวารกะ And then there's another quotation from the Brahma Purana
And this is describing about a different holy place. This is describing about Purushottam Kshetra, which means Jagannath Puri. ในบรมปุราณกล่าวไว้ความสำคัญทิพย์ของปุรุโชตมเชตรซึ่งเป็นJagannath Puri นะครับ So it said that the whole area of Purushottam Kshetra is 80 square miles. พื้นที่ของ Jagannath Puri เนี่ยระหว่าง80 ตารางไมล์ So it cannot even be properly described. ไม่สามารถที่จะอธิบายได้อย่างชัดเจน Even the demigods from the higher planets see that all the people in Jagannath Puri as having the same bodily features, just like people in Vaikuntha. แม้แต่เหล่าเทวดาจากระบบดาวเคราะห์ที่สูงกว่าเห็นชาวJagannath Puri ว่ามีรูปลักษณ์เหมือนกับบุคคลที่ไวยกุนฏะ So it means all the demigods, they see all the people of Jagannath Puri as having 4 hands, 4 arms. หมายความว่าเหล่าเทวดาเห็นชาวJagannath Puri ว่ามี4 กร So it's also a holy place, Purushottam Kshetra. เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าปุรุโชตมเชตร Or you can call it Jagannath Puri. หรือเราจะเรียกในนามว่า Jagannath Puri So Dwarka is on the west coast and Jagannath Puri is on the east coast. ดาวากาเนี่ยทรงอยู่ทางตะวันออกนะครับแล้วก็Jagannath Puri เนี่ยก็อยู่ตะวันตก So they're both very nice holy places. Jagannath Puri, of course, also by the sea. Jagannath Puri เนี่ยก็ทรงมีแม่มีทะเลเหมือนกัน All right. And one more place is described. This is describing about Naimisharanya. และอีกอย่างหนึ่งนะครับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทรงกล่าวในมีชรัญญา So one time there was a meeting of great sages at Naimisharanya. และมีครั้งหนึ่งเนี่ยมีการประชุมในมีชรัญญา And Sutta Goswami was there and he was speaking the Srimad Bhagavatam to all the sages. สุตตกกสวามีเนี่ยทรงพำนักอยู่ที่นั่นและทรงพัฒนาเกี่ยวกับชีมาดปากตัม Initially, it was the father of Sutta Goswami was speaking, Romaharshan Sutta. จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อของสุตตกกสวามีทรงกล่าวนะครับโรมาชโกสวามี But Lord Balaram came there and Romaharshan Sutta was not, did not show proper etiquette to Lord Balaram. So Lord Balaram killed him. บาลารามเนี่ยทรงได้พำนักทรงได้เดินทางมาขณะนั้นเนี่ยนะครับคุณพ่อของสุตตกุสวามีเนี่ยทรงอยู่ที่พระตำหนักฉะนั้นแต่ว่าบาลารามเนี่ยทรงไม่ปลื้มนะครับก็ทรงได้สังหารเขาไป So after Balaram killed Romaharshan Sutta, then they arranged that Romaharshan's son, Sutta Goswami, would speak. หลังจากที่สังหารโรมันชันสุตตันก็ได้แต่งตั้งนะครับให้ลูกชายเนี่ยมาแทนก็คือสุตตกุสวามี And Sutta Goswami, he had heard the Srimad Bhagavatam. He had been there when Sukadeva Goswami was speaking the Bhagavatam to Maharaj Parikshit. สุตตกุสวามีนี่ก็ทรงได้อยู่ที่นั่นนะครับและได้กล่าวต่อนะครับรูปกุสวามีนะครับเกี่ยวกับชีมาดปากตัม Sutta Goswami was speaking, he heard from Sukadeva Goswami. สุตตกกสวามีเนี่ยทรงได้เรียนรู้มาจากรูปกุสวามี No, not Rupa Goswami. สุกเดวโกสวามี Sukadev Goswami, right? Sukadeva Goswami was speaking to
Maharaj Pariksit. สุคเดโกสวามีเนี่ยทรงให้ความรู้ต่อมหาราชปาริชิต Sutta Goswami was there and he heard. สุคเดโกสวามีเนี่ยทรงพำนักอยู่ที่นั่น Then, afterwards, Sutta Goswami came to Naimisharanya. จากนั้นเนี่ยสุคเดโกสวามีเนี่ยก็ทรงได้เดินทางมาที่ในมิชรัญญา So Sutta Goswami spoke Srimad Bhagavatam to all the sages in Naimisharanya. และทรงได้กล่าวชิมาบากตัมในที่ชุมนุมให้กับผู้คน So at that time, he told the sages the importance of the Ganges. ในช่วงนั้นเนี่ยทรงกล่าวความสำคัญของพระแม่คงคา He told them, he said, the water of the Ganges is always carrying the flavor of tulsis offered at the lotus feet of Krishna. พระองค์ทรงกล่าวว่าน้ำของพระแม่คงคาจะมีกลิ่นของใบทุลสีซึ่งถวายที่พระบาทรูปดอกบัวของชรีกฤษณะอยู่เสมอ So the water of the Ganges is always flowing. พระแม่คงคาเนี่ยทรงไหลผ่านนะครับอยู่ตลอดเวลา And it spreads the glories of Lord Krishna. และเผยแพร่ผ่านพระบารมีขององค์ชรีกฤษณะตลอด And wherever the water of the Ganga flows, all will be sanctified. แม้ว่าพระแม่คงคาเนี่ยทรงไหลผ่านที่ใดนะครับที่นั่นก็จะบริสุทธิ์ขึ้นมาทั้งภายนอกและภายใน And will be purified internally and externally. เราจะบริสุทธิ์ขึ้นทั้งภายนอกและภายใน It said wherever the Ganges flows, that's a holy place. ในสถานที่ใดเนี่ยพระแม่คงคาเนี่ยทรงไหลผ่านเนี่ยสถานที่นั้นเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ So the Ganges flows it has a strong current, flows to the sea with us. It's quite a strong current. ทรงมีพระแม่คงคาเนี่ยทรงไหลผ่านเนี่ยอย่างมีความรุนแรงนะครับเร็วมากนะครับ And you try to swim across the Ganga, it's quite difficult because the current is so strong. การที่เราจะว่ายในพระแม่คงคาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ยากมากนะครับเพราะว่าแม่น้ำเนี่ยไหลเชี่ยวแรงมาก It said even the big elephant gets in the Ganga, the current is so strong it will carry the elephant away. แม้กระทั่งถ้าช้างเนี่ยทรงได้พำนักได้อาบน้ำที่แม่น้ำคงคาเนี่ยว่าพระแม่คงคาเนี่ยมีความไหลเชี่ยวเนี่ยทรงสามารถที่จะนำช้างเนี่ยผ่านไปได้ And there's a nice verse in the Srimad Bhagavatam spoken by Queen Kunti about the Ganges. และมีสโลกที่สำคัญนะครับในชีมัดบากตัมทรงกล่าวโดยพระแม่คุนจิ Tvai me Ganga Vishaya Madir Madhu Patek Sakrit Ratim Udvahatam Mada Gange Pogam Mudanvadi. Queen Kunti is saying, as the Ganges forever flows to the sea, let my attraction be born to you in the same spontaneous way, without hindrance. พระแม่คุนตีเนี่ยทรงกล่าวนะครับอย่างเช่นนะครับการไหลผ่านของพระแม่คงคาเนี่ยก็ทรงได้โปรดนะครับมีความดึงดูดมีความยึดติดนะครับมีความเชื่อมั่นนะครับว่าให้ฉันเนี่ยก็มีความไหลผ่านแบบพระแม่คงคา So this is a description of how the Ganga flows. นี่คือบทสรุปนะครับเกี่ยวกับการที่พระแม่คงคาเนี่ยทรงไหลผ่าน So the Ganga, because it's the water which comes from the lotus feet of Lord Vishnu, it purifies everything. พระแม่คงคาเนี่ยทรงได้กำเนิดนะลงมาจากพระบาทรูปดอกบัวของกฤษณะดังนั้นเนี่ยพระแม่คงคาเนี่ยมีความบริสุทธิ์อยู่เสมอ
Prabhupada's sister, when Prabhupada's sister was alive, she would always carry a bottle of Ganges water with her. ขณะที่น้องสาวของศิลปบาลเนี่ยทรงอยู่นะครับก็ทรงเขาจะถือนะครับมีขวดน้ำที่มีพระแม่คงคาอยู่เสมอ And she would always purify everything with Ganges water. She'd put drops of water everywhere. และทรงเอาพระแม่คงคาเนี่ยเอาน้ำเนี่ยไปไว้ที่คือสาดไปที่ต่างๆนะครับเพื่อให้ที่ต่างๆเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น Some devotees are very, very attached to the Ganges. They're great devotees of Mother Ganges. บางสาวกเนี่ยทรงมีความรักต่อพระแม่คงคามากมีความยึดติดต่อพระแม่คงคามาก Sridhar, Kolavika Sridhar was a great devotee of Mother Ganga. ชรีดาร์โกลเวตชรีดาร์เนี่ยเป็นสาวผู้ยิ่งใหญ่ของพระแม่คงคา Whatever money he got, he would spend half of his money on the worship of Mother Ganga. รายได้ที่ทรงได้รับมาเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ทรงจะมารับใช้พระแม่คงคา And Pundarik Vijayanidhi, he was also a great devotee of Mother Ganga. ปุณเดรีริจินีนะครับก็ทรงเป็นสาวที่ยิ่งใหญ่ของพระแม่คงคา He would always come and offer obeisances to Ganga. พระองค์เนี่ยทรงเดินทางมาและทรงก้มลงกราบต่อพระแม่คงคาตลอด He was very unhappy to see people clean their teeth in the Ganga and take their bath with soap in the Ganga. เขาเนี่ยมีความรู้สึกเสียใจโศกเศร้าเห็นผู้คนเนี่ยมาแปรงฟันที่พระแม่คงคามาอาบน้ำที่เอาสบู่มาอาบน้ำที่พระแม่คงคา So, worship of Mother Ganga, it said in the Chaitanya Charitamrita that the Lord comes in the Kali Yuga in the form of wood and in the form of water. ในหนังสือในคัมภีร์พระคัมภีร์เนี่ยทรงได้กล่าวว่าองค์พระกวาเนี่ยทรงปรากฏขึ้นมาในรูปลักษณ์ของไม้แล้วก็แม่น้ำแล้วก็น้ำ So in the form of wood, the Lord comes as Lord Jagannath. In the form of water, he comes as Mother Ganga. ในรูปลักษณ์ไม้เนี่ยก็ทรงเป็นจักรนาถและในรูปลักษณ์น้ำเนี่ยก็ทรงเป็นพระแม่คงคา Okay, so we'll stop here. And we'll ask if there's any questions. เราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดมีคำถามทรงถามได้ Two participants raised hand. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Regarding the point about the followers of Buddhism are not really devotees, because Rupa Goswami says that they cannot be considered as devotees because they are not following the highest principle of religion. Is it like that? And what is the highest principle of religion? Well, first of all, Rupa Goswami didn't say they're not following the highest principle of religion. It said they don't accept the Vedas. มาจริงๆนะก็ทรงถามว่ารูปโกสวามีเนี่ยก็ทรงกล่าวนะครับว่าศาสนาพุทธเนี่ยก็ทรงไม่ได้ยอมรับนะครับในหลักธรรมที่สูงสุดหรือเปล่านะครับแล้วนะครับจริงๆแล้วรูปโกสวามีเนี่ยทรงกล่าวว่า
พวกเขาเนี่ยทรงไม่ยอมรับคัมภีร์พระเวทตั้งหาก Yes. Lord Buddha led the people away from the Vedas. พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงนะครับให้หลีกเลี่ยงนะครับคัมภีร์พระเวทจากผู้คน Because they were not following the Vedas properly. เพราะว่าผู้คนเนี่ยทรงไม่ได้ปฏิบัติคัมภีร์พระเวทอย่างถูกต้อง They were all meat eaters. ทุกคนเนี่ยใช้ผลประโยชน์ในการทานเนื้อสัตว์ And the Brahmanas were also corrupted. The Brahmanas were corrupt and degraded. และพราหมณ์นะครับก็ทรงบิดเบียนนะครับ And the Brahmanas were cheating to the people and they were telling the people to do animal sacrifice. พราหมณ์เนี่ยก็ทรงหลอกลวงประชาชนหลอกลวงผู้คนนะว่าเราสามารถที่จะสังหารสัตว์แล้วก็มาเป็นการพิธีกรรมบูชาไฟ And in this way they would tell the people, pay them money, the Brahmanas would get money from the people and they would kill animals. พราหมณ์เนี่ยก็จะทรงทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับการให้ผู้คนเนี่ยให้เงินมาแล้วจากนั้นเนี่ยพราหมณ์ก็จะทรงสังหารสัตว์ So Lord Buddha stopped all that. ศาสนาและพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงหยุดการกระทำเช่นนี้ He led the people, he said, don't follow the Brahmanas, don't listen to the Brahmanas, and don't study the Vedas. พระองค์ทรงกล่าวว่าทรงอย่าไปฟังพราหมณ์ทรงอย่าไปเชื่อมั่นในพราหมณ์นะครับทรงอย่าไปอ่านหนังสือของพราหมณ์ So Buddhism was a reaction against the Vedic system of Varnashram Dharma. พุทธิศาสนาพุทธเนี่ยก็ทรงเป็นนะครับผลกระทบต่อวานาชมดาร์มานะครับวานาชมของเรา Lord Buddha said, don't need to follow the Brahmanas. He said, everybody is the same, we're all one. พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงกล่าวนะครับว่าไม่จำเป็นต้องไปพึ่งคัมภีร์พระเวทนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นหนึ่ง So they said, you don't need Brahmanas. So people became Buddhists, they just followed, they didn't need Brahmanas anymore, so the Brahmanas were out of work. ฉะนั้นเนี่ยก็ทรงไม่ต้องการพราหมณ์นะครับในการทำงานเช่นนี้ Because they had been corrupt, because they were bad, they were not good Brahmanas, they were cheating. เพราะว่าพราหมณ์เหล่านี้เนี่ยทรงบิดเบือนทรงหลอกลวง And they were killing the animals, and they were getting the people to do more killing of animals. ทรงสังหารสัตว์นะครับแล้วก็พยายามที่จะให้ผู้คนเนี่ยก็หลงเชื่อในทางนี้เช่นกัน And they were doing this just so they could get more money. และพราหมณ์ทำสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับเงินมา So if people do these things just to get money, it's very bad. หากเราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อได้รับเงินมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด So Lord Buddha, he stopped the people killing all the animals and he led them away from the Vedas. พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงหยุดการกระทำเช่นนี้นะครับและทรงยกเลิกหลักคัมภีร์พระเวทออกไป And he taught them about non-violence. He taught them ahimsa. และทรงให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการไม่สังหารก็คือความเมตตา So that is not the highest principle of religion. แต่ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของศาสนา The highest principle of religion is to develop love of God. เป้าหมายสูงสุดของเราหลักศาสนาก็คือพัฒนาความรักต่อพระเจ้า Lord Chaitanya taught that the goal of life is prem punarto mahan, to develop love of God. พระองค์เจตนามาปรุเนี่ยทรงกล่าวเช่นกันนะครับเราต้องพัฒนาความรักต่อคริสต์ So that is the real the highest principle of religion.
และนี่คือหลักความรู้ที่สูงสุดของศาสนา Yes, Vaishnavi, understand? Yes, it's very clear, Guru Maharaj, here. And one more doubt here. In this, we read that the person residing in a sacred place, in Skanda Purana tells like even if he resides even for a fortnight or a month, so is it like he has to do devotional service while residing there? We should understand it like that, or simply he can just reside. We read that if someone resides in the holy place for a month, he can get the liberation, Swarupa Mukti. I was thinking maybe he has to do some devotional service, or is it like just he can stay? Yes, if he's going to reside in the holy place, he should do devotional service. Just like, if you go to the holy place, people will do things like go to the temple, and they'll hear the chanting of the holy names. The holy places is always full of these things. There's no real opportunity for mundane sense gratification in a holy place. The holy places are pure, and it's not like people. It's a good opportunity to become absorbed in devotional service just by being in the holy place. Of course, if people go to the holy place and they do nonsense, then they're not really in the holy place. Prabhupada said you don't go to the holy place just by buying a ticket. You have to change your consciousness. You have to have the proper mood and proper mentality in the holy place. So you're right, they have to chant the holy name, they have to read the scriptures and go to the temple and see the deities. Yes. Guru Maharaj, regarding the spiritual master, you said few things about the spiritual master, and the spiritual master gives some instructions, personal instruction, many instructions to the devotee. One of my friends, she said she forget one important instruction of the spiritual master. She has to write a book. So I was thinking, sometimes maybe Krishna will help if we forget the instruction of the spiritual master. And what happens to the devotee if the spiritual master departs the material world? How can he get instruction after that? Archana, are you going to translate this? อย่างเช่นนะครับมีสาวกนะครับเหมือนมีเพื่อนของมาตาจีนะครับมีความศรัทธานะครับต่อพระอาจารย์นะครับแต่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์ก็ทรงให้คำสอนไปแต่ว่าอย่างเช่นเขียนหนังสือแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนหนังสือนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะขาดความเชื่อมั่นความศรัทธานี้หรือเปล่า So, what is your question again, Vaishnavi? Maharaj, my question is, how the devotee communicate with the spiritual master after he departs? Right, after the spiritual. Well, we have to understand that spiritual master comes in many different forms. เราต้องเข้าใจว่าพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงมาในหลายๆรูปลักษณ์ด้วยกัน So there's two ways we get association with the spiritual master. One is Vaivani and other is by Vapu. Vapu means the physical body and Vani means his words or instructions. เราสามารถที่จะคบหาสมาคมต่อพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยได้ในสองรูปแบบนะครับวานิและวาปูวานิก็คือการที่
ได้คบหาสมาคมต่อพระองค์โดยตรงแล้วก็วาปูนะครับก็คือการที่คำสั่งของพระองค์ So after the spiritual master leaves the body, then you have to associate with him through his vani. การที่เราเนี่ยได้คบหาสมาคมต่อพระอาจารย์ทิพย์แล้วเนี่ยก็เราก็จะได้คำสั่งต่อพระอาจารย์ทิพย์ก็คือวานี Just like after Srila Prabhupada left the body, we had to all study Prabhupada's books very carefully. ก็เช่นเดียวกับหลังจากที่เชลโกปาเนี่ยทรงได้ออกจากร่างไปแล้วเนี่ยก็เราก็ได้เรียนรู้นะครับหนังสือของเชลโกปา And we also listened to Prabhupada's lectures. แล้วเราก็ทรงได้เรียนรู้แล้วก็ฟังนะครับเลคเชอร์ของเชลโกปา So this way we associate with Prabhupada through his vani. และเราเนี่ยทรงคบหาสมาคมกับเชลโกปาเนี่ยในรูปแบบในนามของวานี Of course, his physical body is not eternal. และถูกต้องนะครับร่างกายของเชลโกปาเนี่ยก็ทรงไม่ได้เป็นร่างกายธรรมดา But the words which he speaks and what he writes, that is eternal. คำพูดที่เชลโกปาทรงพูดและเขียนเนี่ยทรงเป็นนิรันดร So you have to associate like that through his teachings. เราก็ต้องทรงคบหาสมาคมกับพระอาจารย์นะครับโดยคำสอนของพระองค์ Yeah? Yes, Guru Maharaj. Thank you so much. Hare Krishna. Somebody else's hand is there? Yeah, Yuvati Sati Mataji, Vishnu Priya Devidasi Mataji. I think you are able to unmute yourself. Pichaya เชิญเลยค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj Dhanyavad Pranam. Please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. อาจารย์แปลให้พี่ได้ไหมคะ ได้ค่ะเดี๋ยวน้องโยกร่างไปให้เชิญเลยค่ะ โอเคค่ะพี่เมื่อกี้อ้างอิงจากคำตอบของครูมหาราชค่ะว่าเหมือนพราหมณ์เนี่ยเขาโกหกที่จะหลอกลวงคนอื่น โดยการที่อ้างว่าฆ่าสัตว์บูชายันเนี่ยค่ะคำถามของพี่ก็คือว่าทีนี้แสดงว่าในพระเวทเนี่ยไม่ได้อ้างถึงการที่นำสัตว์มาฆ่าบูชายันใช่ไหมน้องบอยเข้าใจพี่ไหม พี่อาจารย์แปลเลยครับ Okay, that. Her question is regarding the animal sacrifice, Gumash. That as you mentioned earlier, that animal sacrifice is not. Is that recommended in the Vedas or not? It's recommended in the Vedas, but not for Kali Yuga. การฆ่าเนี่ยมันมีอยู่มันบอกไว้ในพระเวทแต่ว่าไม่ใช่สำหรับกาลียุกะการทำพิธีบูชายัน In the Kali Yuga, there are no qualified brahmanas to recite the mantras. น้องบอยต่อเลย แต่ในกาลยุคเนี่ยก็ทรงนะครับทรงมีกฎเกณฑ์นะครับในการพำนักอยู่นะครับ In other ages, they could recite mantras and they would sacrifice the animal and they would bring it back to life in a new body. ในยุคก่อนเนี่ยในสมัยยุคก่อนนะก็การที่เราทำบูชาสัตว์เนี่ยก็เป็นการที่ให้เขาได้รับร่างใหม่นะครับ But in Kali Yuga, no brahmanas are there to do this. แต่ในกาลยุคเนี่ยไม่มีพราหมณ์ใดเนี่ยที่ทำแบบนี้ So people, it is Vedic sacrifice is not for the Kali Yuga. การเสียสละนะครับการเสียสละการสังหารสัตว์เนี่ยไม่ได้อยู่ในหลักธรรมของกาลยุค Is that her question? โอเคไหมคะพี่คำตอบถูกไหมคะตรงไหมคะคำถามที่ถามไป ใช่ค่ะใช่ค่ะ Thank you Raj for your explanation Hare Krishna Hare Krishna. Yuvati Satsi Mataji, please. Yes. Yes. Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, my question is
why are we called eternally conditioned souls when liberation is possible for us? I'm confused a little. Are you going to Back. translate? ที่ลองแปลซิ แปลอะไรนะ น้องงงเมื่อกี้นิดนึง The question was not very clear. As we are the soul, Why are we called eternally conditioned souls? ทำไมเราต้องถูกเรียกว่าเราเป็นดวงวิญญาณนะครับหรือว่า But we can become liberated. So why is it we're called eternally conditioned souls? ทำไมถึงเราเนี่ยมีนามว่าอนุวิญญาณเราเป็นอนุวิญญาณทำไมเพราะว่าเราสุดท้ายแล้วเราก็สามารถที่จะหลุดพ้นได้ So we're called eternally conditioned souls because we've been in the material world a very long time. เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในโลกวัตถุเนี่ยมากมายฉะนั้นเนี่ยเราเลยเป็นดวงวิญญาณที่ตกต่ำ We've been conditioned to material world. เราเนี่ยมีความมนทินต่อโลกวัตถุ But material conditioned souls can become liberated souls. ดวงวิญญาณที่ตกต่ำเนี่ยสามารถที่จะมาในระดับของดวงวิญญาณที่หลุดพ้นได้ One way in which you can become liberated is by sadhana. You do good sadhana and you can become liberated. หนทางหนึ่งที่สามารถที่จะปฏิบัตินะครับในการหลุดพ้นก็คือการที่ปฏิบัติในศาสนาให้ดี Another way you can become liberated is by mercy. We say kripa siddha. และอีกวิธีหนึ่งก็คือด้วยความพระกรุณาธิคุณนะครับ So, although we're eternally conditioned souls, we're called Nityapada, eternally conditioned souls, we can become liberated. แม้ว่าเราเนี่ยเป็นดวงวิญญาณที่ตกต่ำนะครับก็สามารถที่จะหลุดพ้นได้นะครับสามารถจะกลับไปหาพระองค์ได้ And we're called, when we call eternal, when we say eternally conditioned, it means for a very long time we've been conditioned. แล้วเราเนี่ยอยู่ในจักรวาลวัตถุหรือโลกวัตถุเนี่ยมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้วนะครับ Okay, is it clear? Yes, Guru Maharaj is very clear now. Thank you so much for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, I think no more questions. yes, Guru Maharaj. Okay, so we'll finish here. So we thank Yogeshwara Prabhu for his translation. Thank all the devotees for participation. Srila Prabhupada ki jai. Gaur Bhakta Vrinda ki jai.